kita malam ini berzikir ya. Kita katakan khusus berzikir. Dalam Al-Quran Allah menyebut ala bidzikrillah tatma'innul qulub, ketahuilah bahwasanya dengan ingat Allah itu hati tenang. Di ayat yang lain Allah firman tadkuruni adzkurkum, ingat padaku, zikir padaku, aku zikir kepada kamu. Ingat padaku, aku ingat kepada kamu. Washkuruni wala takfurun, syukurlah kepadaku dengan jangan kamu kufuri. Di ayat, di hadis-hadis banyak Rasulullah mengingatkan untuk kita berzikir. Pertama menyebut kalimah la ilaha illallah. Afdhalul dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Seutama-utama zikir, ketahuilah itulah la ilaha illallah. Persoalannya duduk di mana zikir ini dalam hukum Islam. Sebenarnya berzikir ini hukumnya sunat atau wajib. Tapi yang terjadi sekarang ni sepertinya wajib zikir. Iaitu bila ada orang mati, ada tahlil 3 malam, kan? Sembahyang tidak? Yang si mati minta sembahyang, ada tahlil kita sembahyang. Sama-sama tak sembahyang. Tahlil memang, tahlil itu zikir lah. Tahlil itu artinya kata-kata la ilaha illallah itu dipanggil tahlil. Semua itu dipanggil zikir. Kalau berulang-ulang itu dipanggil wirid. Jadi apa maksud zikir? Yang jelasnya zikir ini ada tiga. Pertama zikir qalbi, kedua zikir qauli, dan ketiga zikir fi'li. Apa itu zikir qalbi? Zikir qalbi ialah hati yang mengingat Allah Subhanahu wa taala. Jadi hati saja ingat. Mulut tak bunyi, perbuatan tak bergerak. Macam orang cinta, hati saja ingat kasih dia. Walaupun dia duduk diam, dia hati tu ingat, dia gambaran wajahnya ada. Demikianlah orang ingat Allah, dia ingat dia Allah, tak bunyi mulutnya. Zikir kepada Allah ada jenis yang pertama itu zikir qalbi, zikir hati. Yang kedua zikir qauli, bunyi di mulut. Baca Quran yang kita baca itu zikir juga. Tahlil yang kita baca macam tadi itu zikir juga. Atau orang yang sengaja baca la ilaha illallah lepas sembahyang, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, itu zikir. Bahkan sembahyang itu pun dipanggil as-salatu adz-dzikru. Sembahyang itu zikir, karena sembahyang itu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau sembahyang ingat kasih itu bukan sembahyang namanya. Itu apa nama? Angau. Tapi dia berlaku sembahyang kan. Wajah kasihnya ada di lantai. Tapi dia sujud juga di situ. Yang ini dia sujud dekat wajah kasihnya lah. Orang yang berzikir sebenarnya dalam sembahyang tu orang yang ingat Allah. Daripada bacaan pertama Allah Akbar sampai sana. Maka istilah sembahyang salah satu contohnya ialah as-salatu adz-dzikru. Jadi mana-mana yang bunyi dengan lisan itu dipanggil zikir qauli, zikir perkataan. Tadi yang pertama zikir qalbi, tak bunyi dan tak bergerak. Kedua yang bunyi di mulut, itu zikir qauli, zikir perkataan. Yang ketiga zikir fi'li, iaitu perbuatan kita yang kita berbuat sesuai dengan perintah Allah. Dan perbuatan yang kita tinggalkan larangan Allah. Artinya kita tak buat, tak minum arak, tak berzina, tak rabah anak gadis orang, tak muarak, tak jering-jering mata orang kan? Bila dia sembahyang, rokok, sujud, atau bersedekah, atau bantu fakir miskin, bantu anak yatim, bantu ibu bapanya, itu zikir juga, zikir fi'li, zikir perbuatan. Jadi setengah orang dia fikir berbuat seperti gerak perbuatan ke masjid, pakai menutup aurat, itu tak termasuk zikir. Oh sebenarnya itu zikir. Artinya dia ingat Allah. Sebab dia ingat Allah maka dia menutup aurat. Sebab dia ingat Allah maka dia pergi sembahyang. Sebab dia ingat Allah maka dia taat kepada ibu bapa. Itu zikir fi'li namanya, zikir perbuatan. Semua perbuatan baik yang dilakukan itu adalah zikir fi'li, zikir perbuatan. Jadi kita hendaklah faham bahawasanya seorang Muslim, mukmin yang sebenar itu dia boleh berzikir sepanjang waktu dengan hatinya, dengan lisannya, dengan lidahnya, dan dengan perbuatannya. Jadi tak ada waktu yang kita tidak berzikir. Hanya si kafir la'anatullah saja yang tak berzikir. Kemudian apa guna zikir ini untuk kehidupan kita? Saya dah awal tadi sebelum kita berzikir, saya dah sebut makanan untuk tubuh kita itulah makanan yang kita makan, gizi yang kita masukkan untuk kekuatan tubuh.
nasi, lauk pauk, makanan enak-enak macam-macam sekarang ni kan, apalagi promosi makanan, jalan-jalan cari makan kan. Itu untuk makanan tubuh. Untuk makanan otak, iaitu pelajaran yang kita pelajari dari bacaan-bacaan, kuliah yang kita dengar, itu makanan otak. Diskusi, bincang, muzakarah, itu makanan otak. Baik dia berhubungan dengan ilmu agama atau berhubungan dengan ilmu untuk keperluan kehidupan kita. Yang tak dipedulikan orang di zaman ini makanan hati. Makan hati ya tak? Kan? Makan hati kau kena dibuat oleh kawan ni. Itu makanan hati dia tak kasih. Dia tak peduli. Padahal hati juga perlu makanan. Jadi yang kita fikir makanan tubuh, inilah yang paling utama. Bangun pagi orang tanya gimana, cari makan. Mana-mana pergi jauh-jauh cari makan. Hidupnya untuk cari makan, sama dengan lembu kan. Makanan otak kita berusaha sungguh-sungguh untuk dapat pengetahuan dari tadika sampai ke universiti, 3-4 PhD orang-orang pakai untuk makanan otak. Tapi makan hati berapa orang? Makanan hati, bukan makan hati, makanan hati. Sedangkan hati itu perlu makan, karena hati itu dia jambatan manusia dengan Allah. Otak jambatan manusia dengan keperluan hidup. Kalau otaknya cerdas, pengetahuannya tinggi, kehidupannya bagus, selesai. Tapi belum tahu di akhirat dia terjamin. Sebab bekalan hati dia tak ada. Yang Allah nak perhati itu hatinya. Allah tidak hanya perhati tubuh kamu, Allah perhati hati kamu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah tidak hanya lihat suara, gambaran lagi lihat kamu, bentuk tubuh kamu, pakaian kamu, harta kamu, walakin yanzuru ila qulubikum. Dia lihat kepada hati kamu. Sebab itu seorang manusia beriman atau tidak dinilai di hatinya, bukan dinilai di tubuhnya. Banyak orang yang beriman itu miskin. Banyak orang beriman itu orang bodoh, tak berpendidikan tinggi, tapi dia beriman. Banyak orang yang kafir itu kaya, tapi Allah tak peduli. Sebab itu kata Rasulullah, yang masuk surga itu banyak orang miskin, banyak orang bodoh. Yang masuk neraka itu banyak orang kaya, banyak orang cantik-cantik. Jadi kalau kita memburu harta tanpa peduli Allah, itu artinya memburu neraka. Tapi orang yang berzikir pada Allah sampai hidup miskin, itu dia mendekatkan diri pada Allah walaupun dia mati miskin, dan dia lebih awal masuk surga. Si kaya, si miskin awal masuk surga 500 tahun sebelum si kaya. 500 tahun bukan sehari 2 hari. Lambat. Dia cari surga juga si kaya ni yang baik, yang saleh. Tapi terlambat 500 tahun. Si miskin awal 500 tahun. Kenapa? Miskin malaikat pun nak hitung apa, tak ada apa benda. Cek barang pun tak ada. Mesti kita lalu depan custom barang tak ada. Enggak jalan lah kata malaikat. Orang kaya banyak nak diperiksa, dapat di mana, pakai ke mana kan. Untuk sapi berapa ekor, untuk perempuan berapa banyak duit kan. Diperiksa tu semua. Macam kes sapinya Abdal sekarang kan. Jadi bila kita berzikir, artinya kita berusaha memberi makan kepada hati. Apabila kita mati nanti di akhirat, makanan hati itu di antara yang paling berharga di sisi Allah. Allah akan nilai makanan hati, dan itu sudah dirakam oleh malaikat yang punya alat yang lebih canggih daripada teknologi moden, dan dia akan bentang kepada kita balik. Ini dia yang pembuat. Yang anehnya, kadang-kadang ada orang yang dapat balasan daripada amal hatinya itu, dia bukan beramal, dia hanya baru kerja hati. Contohnya disebutlah hadis, ada seorang lelaki di Bani Israel. Dia waktu kemarau panjang, orang dah susah derita. Satu masa dia lalu tengah pada masa dia tengok gunung tinggi, dia kata, ya Tuhan, kalau lah gunung ni jadi gandum semua, bagilah ke orang miskin ni supaya dia tak lapar. Ni orang teruk lapar, banyak yang mati dekat hari. Mati dia. Sampai di dalam kubur diberitahu kepada Nabi Musa, dia itu ahli syurga, dan dia dapat balasan sama banyak dengan gunung yang ada di depan dia. Di waktu di sana dia tanya Allah Ta'ala, di mana aku dapat amalan begini banyak? Aku bukan beramal.
yang sebanyak gunungnya aku dapat. Kata Tuhan, dengan sebab niat engkau. Niat nak buat baik, dah diberi balasan. Itu pentingnya perhatian Allah Subhanahu Wa Taala kepada hati. Kita hati ni, kita akan kata hati siapa tahu. Aku aja yang tahu. Kau kan tahu hatiku. Kan gitu kita. Sebab tu kita sembunyi macam-macam dalam hati kita. Kita ingat Allah Taala tahu, tak tahu. Tapi orang yang tahu Allah Taala, orang yang tahu Allah Taala, kita ni ingat Allah Taala tak tahu. Tapi ada orang yang tahu, kenal Allah Taala, tahu Allah Taala, dia jaga hati. Jangan curiga, jangan buruk sangka, dan dia perbaiki hati. Dia rawat hatinya dengan selalu ingat Allah, dengan selalu niat baik. Maka dia dapat banyak amal kebajikan di atas niatnya. Sebab itu ada hadis yang berbunyi, niyatul mar'i khairun min amali. Niat seseorang lebih baik daripada amalan, walaupun dia belum beramal. Ada orang beramal tapi terhapus oleh hatinya. Dia beramal, sembahyang, elok je sembahyang, supaya Pak Mentua tengok. Kan? Habis. Pak Mentua aja dapat tengok dia. Kalau tak nak tengok, dia dah pamer kat Pak Mentua dah, bukan pamer kat aku. Kau pergilah ke neraka. Ada orang baca Quran, merdu suaranya. Oh, sedap. Niat supaya orang dengar merdu. Kata Tuhan, orang dah dengar. Puas dah kau ya, kata Tuhan. Cukuplah itu. Sekarang kau masuk neraka. Aku mau engkau berbuat untuk aku. Pamerkan amalan tu pada aku, jangan pamer pada manusia. Orang tengok tu urusan lain. Jadi Allah dia cemburu, dia tak mau dia itu diduakan. Dia mau kita ni satu hati kita kepada Allah, tidak menduakan Allah dalam ibadah kita. Jadi kalau orang sembahyang bercabang hati, satu dengan niat untuk orang tengok, yang satu lagi dengan niat untuk bagi kepada Allah, Allah kata aku bukan dua, itu satu. Qul huwallahu ahad, katakan Allah itu satu. Jadi kita baca qul huwallahu itu 11 kali untuk ulang-ulang dalam hati kita, mengisytiharkan Allah itu satu. Dalam beramal kita semata-mata karena Allah, tak ada kerana lain. Di dalam zikir kita naklah kerana Allah semata-mata. Yang itu baru dapat banyak pahala. Murni, tulen, mukhlis. Apa kita akan dapat untung daripada zikir ni? Keuntungan dia di akhirat itu tak usah cerita. Itu Allah Ta'ala dah banyak sebutlah hadis-hadis. Dan dalam Quran pun disebut apa untung yang akan dapat, itu balasannya syurga. Tapi di dunia, orang yang selalu berzikir ini orang yang selalu diperhatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila hati dia bersih, ketika dia perlu bantuan, dia tak minta bantuan pada Allah, Allah bantu dia. Sebab itu ada orang yang kadang-kadang kita pergi minta dia ubat, bawa botol air, tolong ubat dan tunggu, dia pun ambil botol, sunam, sudah bagi kita. Dia balik minum, lega sakit. Bukan dia buat apa, dia baca bismillah saja. Kan? Ada kan? Ada orang Harun Din tu, 1000 botol. Kan? Ada orang kata bergurau dengan Ustaz, baca pakai kaset je lah. Dia ni pemain kaset-kaset ni. Dia so buka botol tu, letak 1000 botol, dia baca bismillah, dia ludah. Entah ayat dia, air ludah dia akan masuk, ataupun angin saja masuk, angin lain macam. Tapi barakah daripada bacaan-bacaan yang telah dia kumpul dengan kebersihan hati, Allah Ta'ala kabul. Jadi zikir itu tanda barakah, tanda keikhlasan itu nampak di keajaiban-keajaiban yang berlaku dalam diri ahli zikir. Cuma ahli zikir seumpama ini dia tak popular. Sebab dia amal bukan untuk manusia. Dan dia beramal kita tak tahu sebab dia amal hati. Kebanyakan beramal yang lahiriah tu sembahyang, nampaklah rokok, sujud, kan? Nampaklah sembahyang di masjid. Tapi yang dia dengan Allah Ta'ala kita tak tahu. Kadang-kadang dia bercakap dengan kita, wajah dia dengan kita, bercakap dengan kita, tapi hati dia dengan Allah. Orang-orang yang seumpama ini tak banyak di muka bumi. Jadi orang begini, belum lagi dia berdoa, Allah telah mau bagi kat dia. Kita doa sampai berbunyi mulut, sampai kering air mata, kan? Angkat tempat tangan nampak berketiak, tak kabul-kabul juga, kan? Kenapa? Hati kita bercabang. Hati ahli zikir sebenarnya dia sepenuhnya kepada Allah SWT. Kemudian zikir yang kuat, zikir yang betul-betul dari hati yang